N'wamilomo minande munani minande minate. Ahee mina i za swa ka Chauke aka YouTube channel ya swa ka Chauke TV ni khensa vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe aka channel ya swa ka Chauke TV na khensa na mi rhandza swinene ngopfu ni lava ku endla album review kumbe ku react-a ka album ya Psychology featuring Mister Post album leyi nga tirhiwa kahle aka N_R. Records kumbe aka Ngalas Records ya hi ndlela yo fana na yaleyo ya so album leyi hi ku ya hi mina kumbe hi ku ya hi leswi ni nga swi twisa so yi na yi sound-a tanihi tinghoma ngani kun'wana yi sound-a tanihi project ya Limpopo Poison as a whole kun'wana yi sound-a tanihi project ya Ngalas Records kun'wana yi sound-a tanihi ti-project ta Hlawusikiza. Let me just go through the songs that I'm talking about kumbe that I'm referring to. Gucci, track number 4, Gucci. I nghoma leyi tlangaka straight ku fana na Mnandi ni vula loko yi nghena na mabelo ma yona, so it's not a problem because nghoma leyi a yi ri nghoma ya Mr Post ka album ya ya 2020 i Good Friday, if not 2019, a na ha swi recall kahle kun'wana kwalaya. So i beef leyi beef, so nghoma liya loko kha yi tlanga wa yi twa ku yi tlanga straight tanihi track leya Mnandi. A hi humeni ka sweswo. Track number 5, Mgejegeje Matono, i nghoma leya Matonoro by Limpopo Poison kumbe ka album ya Dr Joe Shirimani. Hi matonoro, hi matonoro na vusiko, hi matonoro yi tlanga ku fana na liya. Ti ngo hambana laha na laha tanihi ku a ku produce-angi munhu wun'we, mara ma yi twa loko kha yi tlanga nghoma liya ku yi tlanga tanihi nghoma liya. So liya laha ni seketela timhaka ta mina loko ni kombisa timhaka ta ku na laha yi sound-aku album leyi sound-aku ingaku ya yi tirhiwe hi mani mani kumbe yi tirhiwe hi mani mani. And then a hi humeni kwalano ya ka track number 2, ya Duma Njhini. Ya Duma Njhini yi tlanga straight tanihi Radio Boxa. Radio Boxa yo yi tlanga tanihi Radio Boxa. Radio Boxa album Mr Post leyi nga huma ka ti-album teti le ndzhaku 2019 na 2020 kun'wana kwalaya. Ya, sorry ku rectify ka track number 4 ya Guxe ya Mnandi leyi ni nge te yi tlanga ku fana na Mnandi ya Mr Post. Track ya Mnandi se ni swi hleketeni album leyi nga tlangiwa hi 2020 hi ndlela yo fana na yaleyo ka album liya ya Mr Post, ndlela yo fana leyi. A humeni ka sweswo and then ya kwihi, ya kwihi, ya kwihi, ya kwihi, ya kwihi, ya kwihi? Ya, loko ni ku ku na kun'wana yi twalaka ingaku i album leyi nga tirhiwa hi DJ Gift kumbe hi Ngalas Records, hi swona. Track number 6, Ntlhanu wa Majaha, yi tlanga straight na track ya leya last ya Mr Post ya N'waduku, wena N'waduku cila wa ku nandziha. So yi tlanga ku fana na Ntlhanu wa Majaha, swa fana loko kha swi tlangiwa wa swi twa ku i nghoma yin'we na ti-beat a ku cinciwanga nchumu, ku yimbeliwa swilo swa ndlela yo fana na leyo. So a hi tiphineni album ya vakulukumba lawani, a va sapoteni hi ndlela yo fana na leyi. Album ya kahle, clean sound na creativity ya kahle leyi va nga ta na yona hi ndlela yo fana na yaleyo. Ni kombela ku hi tiphina album hi ndlela yo fana na yaleyo. Ni analyze album leyi before yi huma, ni kombisa timhaka ta ku what can we expect aka album ya Psychology na ya Kenny Bevula. It's a previous video, I guess ku van'wani vanhu va ta kumeka va yi vonini since yi ri na ti-views laha. So lexi ni nga fika ni xi kuma i ku I was on point. Hi mhaka yini? Ni vulavule hi ku i album leyi nga ta va yi tele beef. Ni swi vulini sweswo ku i album leyi nga ta va yi ri na beef. Ni kombisa timhaka ta ku reason why yi fanele yi va yi ri album leyi nga ta va yi ri na beef, it's because Psychology u ta va kha yi humesa album leyi na Mr Post. Not ku Mr Post a hi munhu wa kahle kumbe i munhu wa bad, but identity ya Mr Post aside ra music ha swi tiva ku ri i munhu wa beef, na vanhu lava n'wi rhandzaka Mr Post va n'wi rhandzela timhaka ta beef, ma vo. Okay, so lexi xi nga kona kumbe xi nga va kona i timhaka ta ku ni vi ni kombisa kahle ku album leyi yi ta va yi ri na beef, and then ni vi ni analyze, ni kombisa timhaka ta ku ri album leyi yi ta kumeka yi ri na ti-hit ta yi two leti nga ta va ti omini kumbe leti ti nga ta va ti khomi album. That was my opinion. And then checking ka album leyi kumbe listening to this album, ni yi na kuma ku. Leswi ni nga swi vula swi le ku hi swona. Unless loko ku ri ku n'wina mi na mavonelo man'wani mi ta ni kaneta kumbe mi ta veka mavonelo ma n'wina hi ndlela yo fana na yaleyo. Na mina ni nga va kun'wana ni ri wrong ni munhu hi ndlela yo fana na yaleyo. So but hi ku ya hi mina album leyi hit leyi nga kona kumbe nghoma leyi nga ta rhandziwa ngopfu hi vanhu i track number 4, Guxe. Guxe i risimu leri nga kongomisiwa ngopfu ka Dr Joe Shirimani, ri nga beef. Ri beefaka Dr Joe Shirimani, like va leswi swa personal. Ka nkarhini lowu nga hela ku ze ku trenda Dr Joe Shirimani, va kha va swi tikomba nga ku ve le ku rhandzaneni na xinhwanyetana xin'wana xa Xitsongo. So hi swi twi swi tlhela swi fika swi mention-iwa la ka nghoma leyiwani ya track number 4 ya Guxe. And then ku tlhela ku kombisiwa timhaka ta ku i madyawexe, hi wena madyawexe hi ndlela yo fana na yaleyo leri ngo ku vulavuriwe before ku vulavuriwe hi timhaka ta ku letiya timhaka letiya ta ti-award nkarhi lowuya kumbe Dr Joe Shirimani loko va wina award a va nga teki mali va tsemela vo Mr Post na van'wani kwala ka team yaliya. So loko Mr Post se a wina a fana se a fositela ku u fane a phaka vo Dr Joe Shirimani na Prince Rangani nkarhi woluwa. So i madyawexe hi leswi va n'wi refer-aka hi swona vo Mr Post ku i madyawexe hi ndlela yo fana na yaleyo. No twa nga ku ka leyi ni nga fika ni endla breakdown kahle ya this song loko ni kuma nkarhi wa kahle nyana. So a na ta kombisa ngopfu ku ka kahle kwalaya ku ri ya i nghoma leyi nga langutisa na Dr Joe Shirimani. So track leyiwani i track liya ya yi tsundzuxa nghoma liya ya i mnandi nandi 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 i mnandi nandi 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 ka album liya Mr Post. Loko ni nga endli mistake nga ku album ya 2020 leyi nga huma hi Good Friday if I'm not mistaken. Yeah, so leri ngo ku tirhiwini hi ndlela yo fana na leyo. Why ni ku i mnandi nandi na tichuni ti fambelana na sweswi na nghoma leya mnandi nandi hi ndlela yo fana na sweswo, because ku na kun'wani yi ngo i fika kun'wani ku dangi kokwani khehlo, dangi kokwani khehlo, i line liya leya ku i mnandi nandi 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 i mnandi nandi nandi nandi. Va famba hi pace yaliya va yisa lava a humeni ka sweswo. A yini ka track number 5, Mgejegeje. Ya, Mgejegeje i track leyi yi tlangaka tanihi track liya ya loko yi nghena ya Matonoro ya Dr Joe Shirimani. Rivele ku album yihi, mara ka ti-album tetiya ta le ndzhaku ta Dr Joe Shirimani a na ha kuma ngopfu nkarhi wa ku ni nga za ni pfulapfula lexa xa ni nga veka koho tinghoma ni chekacheka hi ndlela yo fana na yaleyo. So yi sound-a tanihi nghoma leya Matonoro ya Dr Joe Shirimani, kumbe hi ti-sound letiya ta Limpopo Poison, kumbe hi ti-sound ta Prince Rangani na Dr Joe Shirimani hi ndlela yo fana na yaleyo. And then a yeni ka track liya, track number 1, Divana Naye featuring Nemonde Roger. This is a good song. Lexi ni xi rhandzaka risimu leri i ku Nemonde Roger xa swi kota ku nyiketana risimu na Mr Post, like va swi kota ku nyiketana risimu na Mr Post, swi tlhela swi nandziha. Wa yimbelela sesi lowu, u talented ngopfu, na n'wi rhandza swinene, wa yimbelela swinene. Ya, Divana Naye i nghoma leyi yi nga inspire-iwa ngopfu hi nghoma leya ya Benny Mayengani leya ya yi nga huma ka album leya 2020 leya ya Mbilu ya Mbilu Yanga Mbilu ya Mino, haye u n'wi posta a nga ri ka weno swono mbilu yanga mbilu ya mino. Ya ma vo yi twala tanihi yo i nghoma yaliya na tichuni ta koho ti vuya kun'wana kokwalaya leri ngo yi inspire-iwe hi nghoma liya ya Benny Mayengani, kumbe hi tinghoma ta leti tlangiwa ti nga tlangiwa hi nghoma leti leyi nga tlangiwa hi Hlawusikiza the Gupta. I fanele u nyiketa credit Hlawusikiza la ka that song ya track number 1. That's my suggestion. A hi humeni kwa sweswo hi ya ka track number 8, Nkarhi wa Murhi. Ey, ha leri leyi yo nghoma ya mina leyi hi yona favorite song ya mina, hi yo leyi ni twaku ingaku hi yin'wani ya ti-hit ta ka album leyi, tanihi ku mha ni kombisa ku ta va na ti-hit ta yi-two leti nga ta va ti omini kumbe leti nga ta ti khomeka kumbe vanhu va nga ta ti chayisa ngopfu. Track leyiwani ya track number 8, it's a good song. Hi laha ni twa ko Mr Post a fika a vhuma ka album leyi, a vhuma ni twa na mbilu ya mina yi tsaka. So the way a yi vumisaka xiswona ku kombisa timhaka ta ku i nkarhi wa murhi hi ndlela yo fana na yaleyo. And then a yini ka track number 2 ya Njhini. This is a title track. This title track a ni twa nga ku a yi bi, ni tlhela ni ti vutisa ku why kahle kahle ku endliwe track number 2 ya Duma Njhini yi endliwa title track. Na yona nghoma leyi yi sound-a tanihi Radio Boxa ka album yo yaliya ya Mr Post, hi le ka Radio Boxo, hi le ka Radio Boxa, rhangei hi le ka Radio Boxo, yi sound-a tanihi yona. Mara ni tsakisa hi ku ti-lyrics ta kona ta nandziha ene ti hambani na leswiyani swi yi kahle, yi twala yi ri na creativity hi ndlela yihi. Ni na kuma asara ya ku why album, why nghoma leyi endliwe title track, hi yo leyi nga na vutumbuluxi byintshwa. Yi tlangiwe tanihi Radio Boxa, yes, mara ku na loko mo yingisela kahle ku na guitar yin'wana yi ba, ku na lead guitar yin'wana yi baku nyana la, yi kombisa vu-creativity byo karhi lebyi byi nga kona. Kambe i xitrateji lexi a xi tirhisiwa ka Limpopo Poison loko ya ha sunguliwa. Limpopo Poison a va yi vitana Joe Shirimani na vana va Ndonda ka album ya 2011, 2011, 2010, 2011, down around there, ka album liya ya yi nga na nghoma liya ya yi tlanga ku fana na nghoma liya nyimpi ya ngheno, nyimpi ya ngheno, saluta zano, nyimpi ya ngheno, kataranyana liya liya boha kwalaya ku nga na kulukumba lawani lava Marwa ya Chauke va koka nghoma leyi ni vulavulaka hi yona na vona. Like ku va ku ri na kataranyana yin'wana yi va ku ri kona ku ri a va mixa ndzumba na katara vakulukumba lava va Limpopo Poison hi nkarhi lowuya. So nghoma leyi yi ba yi nga fana to letiya, yi fana, yi vuya yi fana na Radio Boxa, yes, mara xitrateji lexi xi nga fika xi tirhisiwa laha ndzeni i xitrateji xexiya lexi a xi tirhisiwa le na ndzhaku ka Limpopo Poison loko ya ha va hi form hi ndlela yo fana na yaleyo. And then a yini ka track number 7, Maphosa Kufa. Leyi yo nghoma Maphosa Kufa, track number 7, hi yona nghoma leyi Psychology a nga vuma ni tsaka ka yona leyi, featuring la yi nga a nga na DJ Gift. Ni twa kha a backup. Ni kombisini before ka loko ni endla ni analyze album leyi before yi huma, ka leswi ka ti-expectations ta album leyiwani, ni kombisa ku ta va na leak ya Dr Joe Shirimani kumbe ya voice ya Dr Joe Shirimani, unless if they will come up with something new. So loko ni yingisela nghoma leyi, ni twa DJ Gift a kha backup e voice ya Psychology ndlela yin'wana leyi yo lalisa voice, liya yo lalisa voice ku fana na Dr Joe Shirimani, leri ngo va le ku lweni va yisa lava ka side ro fana na rero. A hi yeni kwihi? A yeni ka Ntlhanu wa Majaha. Ntlhanu wa Majaha, track number 6, yi tlanga ku straight ku fana na N'waduku ya Mr Post leyi nga huma hi ka album ya 2021 ya Xitori xa le Ximatsini. It's a beef song leyi bifaka munhu wo karhi. A ni lavi ku yi nghenelela ngopfu kumbe a ni se lava ngopfu ku vulavula ngopfu hi yona. Yi vulavula ku a Ntlhanu wa Majaha a tshike timhaka ta vuqambi, a tshiki swa vu-celebrity, ko tshinyiwa munhu kumbe i beef. So swi la tala ku ri album leyi na ti-beef tinharhu: ku na beef ya Ntlhanu wa Majaha, ku na beef ya Guxe, and then ku na beef ya Nkarhi wa Murhi. Ya leri ngo i album leyi nga tala, yi nga taleliwa ngopfu hi beef. Hi ndlela yihi? Hi ndlela ya ku loko ku ri ku album yi na ti-remix timbirhi, ne ka ti-remix leti ta timbirhi ku sala 8 wa tinsimu, ivi ku va na ti-beef ka 8 liya, ku va na ti-beef ta yi 3, ivi swi la tala ku sala tinsimu ta yi 5 leti ti nga normal kumbe ti nga ri ku na beef. So leri ngo loko munhu o za a endla album ya yi va yi ri na ti-beef songs timbirhi ku ya le, swi la ta ku album yaleyo va yi tele beef hi ndlela yo fana le. Anyway, it's a good album.